Jamila ondel-ondel yang cantik jelita. Teman-teman, tadi aja ketemu ondel-ondel lagi pingsan di pinggir jalan, teman-teman. Ya ampun, kenapa tuh? Semua orang pada panik, ya Allah, teman-teman, sampai mau dipanggilin ambulan. Iya. Pada penasaran kan? Yuk nih, cus langsung lihat aja videonya nih, teman-teman. Duh, Bang Barun, kita mau nyari makan apa nih malam-malam nih? Aduh, Aing sih pengennya kerak telur. Jamile pengen apa? Apa ya? Awas dong ya, ngapain? Bo, tolongin, tolongin. Ada apa itu, Jamile? Kenapa? Ya, kenapa ini temennya? Ini ceritanya Ya ampun. kenapa nih, ondel-ondel? Ya ampun, kenapa nih, Jamile? Ngegeletak gitu Panggil ambulan apa panggil apa ya? Apa gimana nih? Ini diapain ini? Po. Po, Po. Oh, Jamile yang gituin. Kagak sadar. Ono kan si empok cewek, ayo kagak berani. Iya, ini kenapa bisa tiduran begini sih? Coba-coba suruh bangunin kali ya. Ya ampun. Kak, ambil air seember, siram. Coba. Masa disiram sih? Jangan gitu bener dah. ya. Bang, coba nolong dipijit-pijit palanya apa gimana? Iya, puyeng kali dia nih, ngapa sih? Iya, Aduh, Po. Ini lagi tolongin dulu nih, Po. Apa gimana ya? Ayo pijitin palanya. Tong, yang Iya, bener, Tong. Tong, yang Awas, bener, awas, bye-bye. Aduh, ya Bye-bye, ampun. Tong. Iya, pelan-pelan coba Ini si dipijit-pijit. empok kenapa Kasih sih? minyak angin, Tong. Iya, kalau kagak minyak rem. Kasih minyak rem. Ambulan. Tuh. Lah, Bang. Aduh, ada apa sih rame-rame bener ini, ganggu aja yang Lah, lagi Bang, apa? tidur. Saya lagi mimpi ketemu Mas Al, tahu kagak? Lagi Ya mimpi ampun, indah ke apa bawah gimana sih? sinetron Aduh, ini. gimana sih, Po? Ya Kita di ampun. sini udah pada panik, Po, malah Iya nih. ini kesenengan ketemu Mas Al. Ali oncom. Gimana? No. Tuh, Po, ya ampun, anak perawan baik-baik. Jangan tidur Masa pada sembarangan. kagak tahu? Ya ampun, nih ondel-ondel. Aldebaran ono yang di ikatan cinta. Ya ampun. Po, maaf ya, Po, ya tadi juga habisan aja panik. Lah ini emang bocah, ya ampun. Ondel-ondel pelor bener dah. Iya, dah, maaf Nempel dah. dikit mulu. Iya, Po, bikin panik aja. Bye-bye. Ayo, kenapa? Pan sekarang lagi banyak virus, Po. Ayo kan panik. Tiba-tiba Iya. Tahu begitu mah, siram aja pakai air comberan. Jangan dong, ayo pan lagi mimpi indah. Oh gitu juga, ayo siram aja deh ya pakai bensin. Ya Allah, kebakar dong. Iya lagi nggak bisa bagaimana sih?